Karbi Dimasa ron thama ahut adai avepin apran kedamdun a-Karbi atum aphan Diphu Langmili along kachikimo. Kedamtang 25 aningkan Karbi Dimasa khei khei angbong kacharvo ahut thangnat adai avepin rong arat atum apran kedamdun nang asonsi theklong. Lasonsi kedamtang 25 Phre chiklo niphai 8 arni Lumbajong constituency keparlo Diphu rongsopi pen kilometer 7 sose Langmili ahavar arlo pangrumpet pen bang 17 adai avepin a-Karbi atum aphan pangthek thekthe Dimasa Oktrum Pran atum apran armut tekangdet ajok halabangso ahut chethan un-epin akesung chetong nanglo. Bangso ningduk ning-oi pini Phre niphai 8 arni Langmili LP School along arni ke-ik pu hokponsi Black Day Observation Committee atum kapatirpipon along Karbi Lo Charli Asong Langmili Branch atum ta cherap chetodunsi karlitang atum aphan kachikimo jaimek dengpo. Bangso kachikimopon along Langmili Black Day Observation Committee amephu pen kaningjepon ke 25 aningkan pangthek thekthe Dimasa Oktrum Pran atum adai avepin bang 17 Langmili arat aphan apran karmutpi tekang an atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka pi pajorponlo. Bonta hem rit chainong chelong anta paheno tekang thailo. Anpin keduk kelak atum saide chojinso meme. Lasi bangso aputhak ta tangka kipiji aphan ta choningripon. Anparta kachikimo longverji aphan kachikimo asaihem nangkimpi nangji lapen halabangso ahut kesung kephodunvek mate ahem kahenodun atum aphan anta masap sovet tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nangrap nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council's EM Tuliram Ronghang aphan choningripon. Kedamtang 25 Karbi pen Dimasa khei songbong ron thama kedokok ajoine, nelitum Langmili havar sitame tomon langno kedokok ajoine nelitum halabangso arni, nalo porphai 12 apor rong 8 arat aphan hem rit me kai-et pen nelitum aso angjir phiphu atum aphan, kebi kethe mane jontu nobar an nang bonai kanglongji, hilika pen chenglok, me kephin kang pen chenglok, rupak pen nangpathi pen chenglok nelitum aphan, bang 17, kachinghon amumar pipu punur aphan pathi tekang lotlo. Labangso ajoine si nelitum pini, 25 Phre achiklo tarik 8 an sitame pini an ke ingdeng 19 an vangbom vangbom je chikimo pini pangcheng palo pini dak, Langmili havar, LP School pathuak labangso pini labangso amei nelitum biponlo. Ingdeng 16 kechok ahut nelitum ladak, chingrumpet or Langmili arat rong 8 chingrumpet pen, suri suri along chetong pensi nelitum kachinghon nai Sir Doctor Tuliram Ronghang, nanghumrilo vang pen nelitum, la memorandum mate, chunun alu pajil pen la affected mate la, kipsung kiphovek atum aphan, lakh 5 kipiji pu alam do ahut nelitum, longdunlo. Laso angbong pen nelitum, longdun pen latum aphan longdunlo. Asap sitame longlo. Ko-an kelong kelongle abangke nelitum la committee hoi abangke la-an clearly alam abangke longdunlo sitame nelitum, bor-i pidunlo. Council pine la documents amokha, pine la office, police report dong ho, postmortem dong ho, lapen kenai as lo-an pajil-et pen alangtum aphi kelong abangke, ko-an dong kelongle kelongle abangke angdeng abangke nelitum aphi an abangke kelongle abangke itum dodun kliplo amat alangtum kelong abangke ko-an dong kelongle abangke itum ahisap longdunlo sitame longlo pusi nelitum birta longlo. Lapen isi thu neli ahin pen la neli Langmili Black Day Observation Committee President hoi pen kachiningri abangke la, Council asor aphan mate Team Karbi Anglong aphan chiningri abangke lalo je halaso ahut nelitum aphan 2005 aningkan la kopilo circle pen, circle office pen mate la, pine itum aphan inquiry do. Halaso ahut nelitum aphan la evicted list aphan la khiti puron collection aphan tangka kerapji pu do halaso ahut. Sitame nelitum, memorandum pidet aphi sitame, kola kithivek atum aphansi pichot. Nelitum la rong 8 arat aphan ke non puta, hadak, hormu collection, bipha collection, hedi longle hem collection laso abangke pini arni anta nelitum aphan non puta birta avelang. Lasi neli chunun abangke lapen prapjin pen laso abang nelitum aphan initiative mate, important an pada sonti pusi neli alangtum aphan chunun. Songkar laso aphan ta nelitum la isa, achikimo a-foundation mate ahem tame itum chohanglo. Lapen hala anong-e, lason pithang tame itum hala memorandum atok ponlo. Sitame, mobile kipuang thula laso kipidet aphi sitame nelitum aphan non pu anta, thang abirta ave, nelitum sitame birta kechi-enbomlo he. Sitame komane lason kepiji, komane lason klemji pu abangke non pon ita nelitum aphan maduta nangpu abang avelang. Lasi neli ning duk pini chepaklang nangtum latum media huyang angno pen. Nelitum All Langmili arat akesung abangke thepik. Sitame pini ladak nelitum theklonglo, neli Autonomous Council kachari atum aphan neli akejinu pungtungte. Sitame pini ladak sorkar tele abang sitame akerap abangke nelitum asap sap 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 kedo abang sitame nelitum aphan full budget lason ladak in isi nelitum aphan ladak nangkethik abang model village pusi nangthiklo. Model village anong-e sitame nelitum aphan nangsomlo. Sitame hala model village aron nangkepi abang non puta ne papreng peda asonsi neli chethekdamlong. Halaso ahut open neli thanlo je la ya ka census kedo halaso ahut nelitum aso census a-file do. Aso file sitame nelitum chiri pen pulote chelonglapji. Laso file ta nelitum isi alo pilo, CEM sir aphan non charibom Tuliram sir aphan sitame pilo. Halaso ahut sitame alangtum along dona bini abangke nelitum ta chinilo sitame non puta abirta avedet ajoinesi nelitum abangke ning duklo. Nangrapri aphan neli pu-un-e non 2021 aningkan CEM sir abang pen nelitum aphan tovar nangpilo, tovar nangpi pen non black topping nangpi pu black topping nangpilo, la nelitum chorolo, thuvai aphi sitame, hala kithi atum yang atum aphan sitame, pinai pu asai sitame pilo la chorolo. Thuvai aphi sitame halaso ahut nelitum halaso ron kepho arni. Pini aningkan 19 angdeng anang le-lo, thuvai aphi sitame nelitum la mapen neli pu thule tholo kithi poron collection, hormu bi phak lo son hem ri collection laso abangke, nelitum council aphan kerap pu-i pupe sitame nelitum halaso ahut relief camp dobom ahut ting ban thom, poisa 600 anong nelitum kelong abangke. Lapen avelang nelitum la kithi poron collection aphan kelong nelitum chetheklong ke. Laso ahut abangke alangtum Congress sorkar dobom ahut laso ahut, laso ahut abangke la nangpilo. Non BJP sorkar dobom ahut sitame nelitum aphan non pani pulo nangpilo. Sitame nelitum aphan non neli chunun dun abangke la nelitum Langmili arat aphan la kithi poron collection abang nelitum along kelong ya pipe do pulote nelitum aphan isi angdeng nangthikpon asonte me paro pusi chunun.